Meic guayna ta Khrista zanc khou rui kaluaina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana Ravguangc tuang lat king tuang nchamna khang kaganv gaymei lat towmei khang ta thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou mi tuang duinamei tuang latsiam khou rui aniu meic guayna khang suaihiam laa tow nchamhmei tuang khang ganv sw khou na kum salou ni e. Sei daw aniu maansei guay tuang lulungc hei kakhang kakhang tu mpeyna kataanv tinmei tuang zuk the, kakhang kakhang tu nang lakna bam the. Tiki thu Ravguangc khang thu nang lak tuang, Ravguangc tuang taanv duan khang, Ravguangc zat thangc khang, Ravguangc tuang duan khou khang e ti thu aniu nang lakmei tuang zuk sw bammei mpeyna how e tuang e. Kumzaeng khou sei hei nang nang lakmei tuang thay kiu, nang tabui tuang laa tow puni bo. Ai nang Ravguangc khang nang lak e, nang lak e tu e aniu. Nang lakmei tuang thay kiu nang tabui tuang ai tabui tuang laa tow puni cho twmei aniu Bible khou rui mata khat kumna zauc nchamh khou ti tuang e. Haggai chapter 1 khou rui na verse 1 khou rui following kabangc guay tei pa kei the aniu guay how puni. Kumna mi tuang context, mi tuang Haggai book khou hyloumei tabui tuang cho tw tiki, Israelmei nunc ti hei Babylon tuang captivity khou ramei the, Assyriamei tuang captivity khou bang khang nimzayna ta kanmei tuang kaganv nai. Kumna sei mi khou Haggai khou saloumei hei ni, Israelmei nunc ta Babylonianmei tuang bang khang captive twn sai, nimzay ta kanmei nunc ta tei Ezra rui na 536 BC, Khrista puan makmei tingkum 536 khou maansei gaanv 5000 daw ti hei Babylon tuang captivity khou rui na Juda kandih khou nduak guanglou ta the twna sa e. Kumna kaniw ta nduak guanglou lana sei hei kaniw khang khangmei tuang bam, kaniw tuang altar, kaniw tuang ravcha bam tei kasiamh thaulou the twna sa e. Kumna taw hei kum 535 BC, Khrista puan makmei tuang hu khou tingkum 535 khou ravkai tuang foundation tei sei thu aniu guay ni Ravguangc ta kalum la thuanc da khang aniu ravkai kalummei tuang kai hei kasiamh thau ni the twna kaniw guay kasiamh thau the. Foundation thu swlou the. Kummei tiki maansei guay chale kakhang kakhang na nang lak ta kan tuang, katuang charai charai khang Judamei nunc guay, Israelmei nunc guay hei nang lak zay lak lana kandih tuang taanv duan guay khang kaniw taanc ta kan tuang. Kaniw ta sei Babylon khou rui na, Babylonmei tuang bang sw bammei khou tei rui zay patlou damei ti hei Ravguangc ta amu tuang. Kumna kaniw hei nang lak khe tu e, Ravguangc tuang kai kasiamh thau khang. Kaiphun bam foundation kabangbi thu kasiamh suanglou bam the. Tingkum 16 hei ravkai hei taanc thau makna kumna louram ni kumna lou bam khwan the twna sa e. Kum tina Ravguangc rui na Haggai khou mi tuang lat bam hei nang Zerubbabel le Joshua khou nang sa towlou o de. Mi tuang lat bam hei nang salou ni thi de twna Ravguangc rui na Haggai ti hei ndiu guangmei tuang lat re twmei ni guay how e. Tabui sw twna mi hei Ravguangc rui na Joshua khatni Zerubbabel khou sa towlou khang Haggai ta ndiu guang tuang cho twna zaumei ganv khou, asei Babylon tuang captivity, Babylonianmei tuang bang swna tu tat kamei nunc guay tei, kaniw guay ta zay patlou dat tiki, kaniw guay ta thuak patlou datmei nunc guay tuang kheiliak, kaniw tuang character tei aniu zaumei ganv khou tabui tuang cho tw tiki, kaniw hei mpeyna selfish, karana kakhang ningmei nunc e twmei khou ti how e. Kum bam timei zaeng khou rui Ravguangc rui Haggai khou, Haggai le nang tat tho, Israelmei nunc guay, kaniw ti hei Babylonian tuang captivity khou rui na kangkai khou rui kaniw guay nimzay ni mu lat patlou tiki, asei ata amu lana, kaniw ata kalummei tuang kai kasiamh thaumei tuang phaan khang karan karana, kakhang kakhangna, selfish, kakhang kakhangna ningna kaniw guay sw bam the. Ata kakhatlou akhang thu nang lak khe. Kummei zaeng nang mi tanna sa o de. Kaniw thu kaniw tuang kaisamh hei thingpak kaman kung kungmei rui kasiamh lana, Israelmei nunc guay tei, Judamei nunc guay tei lungc bam the twna sa e. Tiki thu ravkai kasiamh thau khang tei kaniw lungninglou mak khe twna sa e. Kakai thu kai gay kham khammei lungc bam gay the. Tiki ravkai thu kasiamh khang kaniw lungning khat si gut mak tuang, kakhangna ningmei nunc the. Kum tina verse, Haggai chapter 1 verse 4 le 5 khou zauc e the. Amei nunc le, atuang ravkai tei kamut kamaina ganlouna tabui swna nangniw thingpak kai gay gaymei kasiamhna lungc bam tu cho? Nangniw khou pat bammei nangniw how makna cho? Israelmei nunc guay hei ndi ndeihmei tuang maansei za thu e twmei ni guay how e. Kaniw rui na Ravguangc ta amulou lana Ravguangc ta thangc nang lak lana, kaniw khang rana taanc bam timei thu, kaniw khou sei taanc bam ruai bam, ti kaniw khou mpeyna kagang kagam tuang thu lungc pat mak twmei, kaniw laatow bam e twmei kaniw ning pat makpui za de. Kum tina Ravguangc rui samei, nangniw hei nang lak zai lakna nangniw khang, nangniw rana khang nangniw sw bam e tiki, nangniw khou pat bammei tei nangniw howlou makna cho? Mi kiu tabui tuang cho, the result of selfish. Karang karana kakhang ningmei tuang thay kiu. Asei mi tu kumna hylou e. Verse 6 khou tei, nangniw mpeyna linglou the twna sa e. Lingloumei hei mi ramh bang, na bang, lau bang ta lingmei tei ramei nang guay kailau taanna lingloumei tei ni kazauh the. Nang taanna bammei tuang nang tuang taanv thay guay ta aniu linglou bam tuang the. Nang tuang taanv guay tei nang mpeyna kha nang khang nang lak zai lakna nang talou bam the. Nang mpeyna linglou bam the tiki katikna tai da re twna sa e. Lakhwan thau zai lana, nang tuang business khang rui, nang tuang taanv duan khang rui, nang khang rana, nang kai khang rana, nang thau zaina tat lana guang dat nianna sw bam tuang. Ravguangc ta tang thu, Ravguangc tuang taanv duan khang thu nang lungning khat silou mak tuang. Kum twna kamei samei, nang mpeyna linglou e ki nang katikna tai e ti tuang e Ravguangc rui Israelmei nunc guay ta. Hei tangv khou rui akhat khou rui sa dat di e, nang tu bam sini tu gu khang mak khe twna sa e. Mpeyna nang tu bam nuh e, nang bung gu zan ni tarum the. Kalam thu nang rui sw bammei guay tei Ravguangc rui chwnmei khou nang tat ti mana, nang khang na ningna selfish nang sw bam timei zaeng khou rui, nang lak khe, ai nang lak e Ravguangc, ataanv tin e. Nang tu bam sini nang tu gu mak khe twna sa e. Zang bam sini padik mak khe twna sa dat di e. Hei tangv khou nang suai mbaanv bam sini lungcbiu khang mak khe twna sa e. Hei tangv khou rui kabangc khou pak key thei, nangniw sandui ntaanv bammei guay tei, nangniw rui nang lak zai lakna, ata amu lana, kandih ram gay khang, kandih tuang lulung khang, kandih tuang phey suai phey baanv khang, tak tuk tak zang khang, lungc gay singkhiu khang, kaisamh gay khang, nangniw rui na ntaanv bammei tuang syan guay tei, phowmei khou khou phaylou khang ntaanv bam di the twna sa e. Phowmei tuang khou khou ntaanv, phaylou khang ntaanv bam tuang di the. Mi kiu thu nangniw sw bammei guay tin sa karang, ramh gang ni tarum the ti tuang e. Khou phowmei khou phayloumei le khatna de. Mi kiu tabui cho twbi zaeng khou, nang rana nang khang ningmei tei Ravguangc khang ning makna, Ravguangc khang thu nang lak zai lak bam, taanv tin, taanlou khang, nang khang thu nang tuang taanv hei, nang khang thu kaganv naina taanv bam, Ravguangc khang thu kaganv ma. Kum timei zaeng khou rui na, nang khang suaihiam mak ge ti tuang de kamei samei thu. Israelmei nunc nangniw khang suaihiam mak ge de. Nang khang taanv tin nuh e, nang rana nang khang, akhang taanv tin makna, ata ninglou makna, ata amuloumei nunc guay khang tei nang khang suaihiam mak ge. Nang tuang tu ru zang ru ni tu rumei ti tuang e. Asei nang lau khou tin phay khat phay nei tu bam nuh e. Tu ham tu ha tuang, tu ru mak tuang, kambui charai mak tuang. Kum twna Israelmei nunc guay, nangniw kapat bammei tei nangniw how makna cho? Atuang ra, ata kalummei tuang kai thu nangniw kasiamh thau mak. Karan karana kakhang tu gay khang karamna bam. Kum bam timei zaeng khou nangniw khang samh khou naplou padik bam nuh e, tingkum tu tang mak khe. Nang lupa lak lak taanv guang bam nuh e, nang tuang syan tei tu ru zang ru mak khe ti tuang e. Kum zaeng khou ai asei aniu meic guayna salou nimei thu, aniu hei ne Israelmei nunc kumna, asei Israelmei nunc guay sa bam tu rumei. Aniu kahak ki ne, asei daw tuang lulung hei, asei church khou social work sw puni ti thu kalak khang kiu, ai nang pulak khe tw puni asei church tuang social work nunc tei. Asei church tuang meeting nai e tw thu, asei ai cha chang pulak khe, ataanv tin thena, kum tuang nai thena. Asei hei fasting la puni church tuang, asei ai taanv tinmei the, guang ngam pulak khe. Asei kummei tuang men ni, women ni, youth ni, kani tuang church tuang service hei kalummei tuang ganv hei, weekend hapta khou, ngasa kummei Friday khou, ngasa kummei Thursday, ngasa Wednesday ta bam e. Mi khou tei nang lak tuang guang khang, ai thu sei kummei tuang nai thena guang lak khe, ai thu kum thena. Ravguangc tuang taanv duan guay khou thu aniu hei nang lak tuang. Asei akhang kung khangmei nai thena ai nang pulak khe. Hei tang khou rui nang tuang church tei, tin pa kai, tin hang, phou tariu riumei kai rui na, ni ngai kai rui swlou bam tuang. Tiki nang tuang kai thu RCC kai, tile rui na bam than thiak thiakloumei, sandalwood rui furniture kasiamhloumei, rosewood rui na tagu pu khou, nang tuang furniture tei gayna kasiamhlou tuang, sofa set guay tei. Tiki ravkai ta thu, phou tariu riu, ziu ba rui na bammei tuang church kan sa nai puni e. Khat sini Ravguangc ta thang lungninglou mak tuang. Kum twna Israelmei nunc guay tei ne, nangniw akhang lungninglou makmei, azat thangc akhang thu nang lak ge, nang lak ge tw bammei zaeng khou rui, nangniw khang rana sei hei nang ntaanv dana bammei, lungning gutna bammei, nang tuang sam padik bam kan diu, lupa lak lak ntaanv guang bam diu, nang tu ru zang ru makna, tu ham bammei di nang thay makna cho tuang e Israelmei nunc guay ta. Kum zaeng khou sei aniu meic guay ni khou salou nimei thu, Israelmei na ramei, asei aniu lungcna bammei nunc guay ni Israelmei nunc guay kumna, kakhang hei first privilege, kakhang hei first preference, kakhang hei kadaw chamei sw rey tuang. Tiki Ravguangc tuang taanv duan guay tei thu kamei hei neglect sw tuang, tatlou mak tuang, nang mak tuang, kakhang thu kaganv rey pat ngam tuang. Tiki Ravguangc tuang taanv duan khang tei nang lak tuang, kaganv rey pat ngam tuang, kaganv rey pat ngam makmei tuang. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay sei ai dui nina salou nimei thu, selfish, nang rana nang khang ningmei tei thu, tabui bui sin suaihiam mak ge ti tuang e. Suaihiam nai ni tu ramei, Israelmei nunc khang na ramei, suaihiam makmei tei nang ai ne sei, Ravguangc khang aniu nang mak bammei the. Nang tuang atuang panty khou aniu suaihiam laa tow ngam ni tu ram mak ge ti tuang e. Kum zaeng khou nang tuang sam tei nap rui padik bam nuh e. Tingmik khou nang lupa lak lak taanv khang bam nuh e. Tu ru zang ru mak tu ham pui thei, nang tuang tei nsa amaan kani de ti tuang e. Tu ham puni, tu ru zang ru mak puni, kambui charai mak khe ti tuang e. Ravguangc rui suaihiamlou ti makna, tiki Ravguangc khang ni nang lungning khang guay aniu kandih tuang taanv sw taanv rui swna nang kandih khang ringh khang taanv diu tu ram e. Kandih khang ringh khang ni sw, hei tang khou Ravguangc khang ni nang lung ganv saklouna, Ravguangc khang ni nang lunglouna nang taanv gu ni de. Kum mak ge nang kandih tuang lung gay sing khou azu, nabi gay bam nuh e, sandui salan gay bam nuh e. Tiki mei tei tu ham puni, tu ru zang ru ni tu ram e, tu kambui charai ni tu ram mak ge ti tuang e. Tabui zaeng khou rui, Ravguangc khang ning makna nang khang na ning ti khou rui, Ravguangc ta amuhlou ti khou rui, tu ru zang ru mak tuang e ti tuang the. Kum zaeng khou nang khang ni, Ravguangc khang ni nang lungninglouna taanv tho. Kum kani nang suaihiam mpeyna laa tow pun de. Nang khang charai khang khat sin taanv diu tu ram e. Ravguangc khang rana, ravgay zat khang rana, taanv numna aniu kandih zat tan lungcsi bam ti ni ramei tiki kandih khang ni taanv, Ravguangc khang ni nang lungninglou, nang tuang panty tei balance lungc bi ganv khou, Ravguangc tuang suaihiam asei laa towna bam khou rui, nang laa tow hei hei puni ti tuang e. Lungc gay bam lungc gay katin puni, ningting bam ningting katin puni, pum rarih gay bam ta rarih gay katin puni ti tuang the. Ravguangc rui suaihiamloumei ganv khou, Elija khatni Zarephathmei tuang meipui tuang pary tei aniu meic guayna thay e. Pary mpeyna sang the. Elija rui na meipui kai khou guang lana, mi ta Ravguangc rui kakhang plan swlou tuang the. Tu khang neimei ganv khou, meipui rui na akhou akai khou ram khatna sini mak ge, ntian bui baanv kuak baanv duk khatna le, thau dui kaniang katikna nai e sw sa e. Kum tina Elija lat pat thumei kiu akhang talou tho twmei ganv khou meipui tei kamei angak the. Nang khang tii kani aniw khang ma nai ni tu ram the ke. Elija rui sa e, lat pat do, Ravguangc rui nang khang charynmei tuang taanv dai talou puni. Zarephathmei tuang meipui tei lwmna lat pat the. Elija khang kasiamhlou ntian bui katinmei tei le, thau niang katinmei tei kabihlou ni titulou the. Kummei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc khang ningna, Ravguangc khang lungning kadanna chakna talou rap twmei ganv khou, Zarephathmeipui tuang meipui tuang ntian bui tei khatni thau kau tei tu nsa dat zat mak khe twna sa e. Mi tei tabui sw tin cho tiki Ravguangc rui aniu tuang taanv duan guay khou ni suaihiamloumei ganv khou nang katinna bam nuh e. Nang tu ru zang ru na sei hei, nang tuang sam khou, nang tuang syan kau khou, Ravguangc tuang suaihiamloumei ganv khou mpeyna nang khang gaymei laa tow puni. Kum zaeng khou kakhang khang na ningmei ramh makna, aniu Ravguangc khang ni ningmei nunc sw khou, nang rana nang khang nangmei ramh makna, Ravguangc khang ni nanglou o tw tuang e. Ravguangc khang ni nanglou o, kalam guayna khou nang kambui charayna lungc puni, tu ru zang runa lungc puni, nang suaihiam laa tow ge, nang suaihiam gayna laa tow puni ti tuang e. Kum zaeng khou sei Ravguangc khang thu nang lak, nang khang thu nanglou tw bammei tei, ai nang lak khe, ai nang lak e. Nang nang lakmei tuang thay kiu tabui cho tw thei, nang tuang panty khou, nang tuang taanv duan guay khou, nang tuang sam guay khou, nang tuang syan kau khou tu ru zang ru makmei tei, nang Ravguangc khang nanglou ti makna e. Ravguangc khang nang nanglou e thei, hei tei khang suang gayranmei tuang suaihiam laa tow puni e. Kum zaeng khou sei aniu meic guayna chuloumei guay rui na, aniu khang na nang lana Ravguangc khang nang mak ge twmei tei ramh makmei, Ravguangc khang ni nanglou, aniu khang ni nang twna aniu tuang panty khou hei, mi tuang kanei hei balance lungcbi ganv khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laa tow puni e twmei meic guayna khou katiuloumei tuang the. Kum zaeng khou rui nzianmei nunc, aniu ni Israelmei nunc guay kumna Ravguangc ta kalummei tuang kai thu kasiamh thau khou ning pat makna nang lak lana, kaniw tuang charai khang thu nang lana, kaniw tuang charai khang thu kaganv ta rey pat ngam lana, Ravguangc khang thu rey pat ngam makna lungmei ganv khou, kaniw khang tu bam sin tu padik mak, zang bam sin kabung padik mak, phey suai phey baanv piu bam sin kaniw khang lwm mak, kaniw khang ramh guayna hei taanc patloumei guay tei khou phou mak khou pheylou kum, tu ru zang ru makmei tuang panty khou lungcna bammei tei tabui cho twmei ganv khou, Ravguangc khang thu nang makna kakhang na nang ti khou rui, mi tuang panty khou laa tow kan tuang e. Kum zaeng khou sei aniu zaucna bammei nunc guay ne, nang khang thu nang nang tan tan bam, Ravguangc khang thu nang nanglou mak tu kan ni the. Aniu guay tuang panty khou ne, nang azuh ntaanv guang bam nuh e. Nang azuh asei hei, sam naplou padik bam nuh e, nang tuang syan kouc padik bam nuh e. Ravguangc rui suaihiamlou mak rap twmei ganv khou, nang tuang sam tei tu ham puni, nang tuang syan kouc tei tu ru zang ru mak puni, piu ham puni. Kum zaeng asei zaucna bammei nunc guay hei, aniu ne, Ravguangc khang ni nangloumei nunc sw khou, nang khang ni nang nang dou, tiki aniu Ravguangc khang ne nang na lungc bi ganv khou, asei lungc bammei tuang panty khang suang gayranmei khou, nang lungc tow puni e. Ai thu nang lak khe. Ravguangc tuang taanv khou tu riu. Phuamling tuang taanv khou, asei kage naimei guay hei, samei ganv khou nang nanglou o. Kum kani hei Ravguangc ni nang khang nanglou puni e. Nang Ravguangc khang nang mak ge thu, Ravguangc ni nang khang nanglou ni tu ram the. Swloumei guay khou, Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.